Estudante finalista na'in 500 husi Eskola Sekundária Jerál Katólika Paulo VI, Rua Belarmino Lobo, Dili, preparadu atu tuir ezame nasionál loron 24 fulan Outubru tinan ne'e. Adjuntu Diretór Eskola Sekundária Jerál Katólika Koléjiu Paulo VI, Dili, Atanásio António da Silva, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira semana ne'e, iha nia knaar fatin. Nia dehan, eskola preparadu ona atu selebra ezame nasionál tinan letivu 2023. Kona-ba matéria ezame nasionál ba siénsia naturais, kompostu husi dalan portugés, inglés, fízika, kímika, biolojia no matemátika. Entretantu, ba siénsia sosiais, kompostu husi dalan portugés, inglés, sosiolojia, istória no jeografia. Ba matéria ezame lokál, mak dalan Tetun, jeolojia, relijiaun, dalan Malaiu. Haree ba sira-nia estuda, haree ba matéria sira ne'ebé mak iha. I nune'e mós agora ikus-ikus ne'e hela semana rua hanesan ne'e atu tama ona ezame nasionál. I ami-nia preparasaun maka hanesan prepara kona-ba sira-nia kartaun ezame ninian, i nune'e mós ami fó hatene labarik sira atu bele prepara mós kona-ba matéria sira ne'ebé maka atu tama iha ezame nasionál ho ezame lokál nian. Jadi, ba Paulo VI, ha'u hanoin, ami eskola to'o iha, ba terseiru anu sira, sira to'o iha sábadu. I semana ida sira deskansa para fó fatin ba ami, atu bele haree meza kadeira sira-ne'e bele tau iha turma ida-ida, iha sala ida-ida, tanba iha sala balu maka, tanba ami-nia sala iha ne'e SMP, SMA uza hotu. Entaun iha sala balu maka la to'o, entaun ami tau iha sala ida, sala ezame ida kan iha 20 pessoas. Maibé ami tau sala ida iha 40, 40 ne'e mós, iha, por ezemplu, iha sala 1, sala 2, sira gabung iha sala ida, maibé orsida sira tuur maka diferente. Iha sira tuur diferente. Ne'ebé komesa semana oin ne'e, ami halo preparasaun ona ba iha dia 24 de outubro nian, ba ezame nasionál. Totál estudante ba ensinu sekundáriu ne'ebé atu ezame nasionál? Totál ezame sira ne'ebé maka agora daudaun atu tuir ezame ne'e iha 500 resin. 500. Sin, 500 e tal. Ne'e suru hamutuk ke? Suru hamutuk siénsia naturais ho siénsia sosiais. Atividade prosesu aprendizajen sei to'o loron sábadu, hodi review matéria sira husi tinan 2020 to'o mai tinan 2021. No hahú semana oin, sei feriadu semana ida, hodi halo preparasaun sala sira didi'ak ba ezame nasionál loron 24 fulan Outubru tinan 2022. Reportajen Maria Correia, Televizaun Timor Post.